Хьасан, дукха сакъердаме хӀамаш я хьона, белла яц фиги, Хьасан. Кхоачам хаьтта, я, йовжими. Из дой Хьасан массадолча хӀаман начӀал да аьлча а, тамашийна хоза ба цун кхоллам. ЗӀамига волча хана денз ший вахар цӀока хӀамаш хьежаш, къаьнал йолча профессеца дийза хьавоагӀац. ЦӀенача цӀоках йола хӀама дукхача шерашта тиша ца луш, лакхача мехе лоархӀаш я даим. ХӀаьта Хьасан балхаш ше леладу хӀама дика кхоачашдеш хьавоагӀа. Хьасан, малагӀа цӀокарча болх бу Ӏа? Укх пена ма доккха цӀокараш Итал мехкара хьадена да. Цига кийчдаь, сувдаь цӀока да вай мел леладер. Ер чӀара ба скат яхаш. Ер игуана, ер страус яхаш, цхьа йоккха котами, цун ког ба ер. Ер крокодил ба. Ер ящер я, ер вай мехкара саго даь цӀока да, цӀе чӀара. Игуана яхаш цӀока да ер. Ер хӀанз вай массанена дукха безаш бола бӀехал цӀока да вай. Курткаш а, кепкаш а, техкараш, хӀамаш а, бӀехали цӀока да ер. Питон. Питон, и? Питон, и. Иштта ма харра, дахчаца болх бу аз. Ер вай товр ма йийца материал я, ухту хӀама. Ер дахчацара болх аз баь ба. ТӀаккха ер вай древний щиташ восстанавливать деш болх ба, ши-кхо шу да аз. Примерить де хьаяь мара хӀама яц, аьшкан хургья из еррига тӀера. Укхаза дахча нахьарца тийга-тийга иштта хьайийжа. Ну, хьалха яь. Дозу хӀанз укхунна боарам бий? Из боарам боккха хилар, зӀамагӀа хилар, из хетташ хӀама ду Ӏа, е хӀама бакъахьа хеташ тайпара Ӏа ер? Ер вай леладаьча беса, къаьнара долаш ма дий хьажа музейшка. ТӀаккха 50, 60 сантиметр хиннад уж. Герга хиннад уж. Десса маьӀингаш яхаш хиннадац вай уж. ХӀана аьлча вай лоам хьатӀадувлаш, дӀадувлаш, говр тӀа ховш, дӀатесса гаьнашта вай местностага хьежжа, вай даха моттига хьежжа герга хиннад уж. Ер вай тӀора йийцарий, цу вай хьаяь растворах, вай вӀашкабелла растворах хьаяь я хӀама. Массо а хӀама бакъдар цхьа бӀарг хьоасташ хоза я, Хьасан, леладу балхаш. Ер резьба по коже яхаш я. Ер резьба по коже яхаш, кожа тӀа тиснени оал цунах, е белхаш да. Хьасан, хьа балхаш цул тӀехьагӀа, хӀанз хьакийчдаьчул тӀехьагӀа дӀаэцар мишта хул, доазол арахьара нах дӀаийдой? Дукха доазол арахьара нах ба ийдеш. ГӀалгӀай бий арахьа бахаш, цар ийю, царна дика хет уж тема хӀама шоай цӀагӀа, иштта цхьацца йоккха эцар лелабараш, бизнес лелаераш, ресторанаш, хӀамаш я. Нах шоай цига хьаохка, иштта арахьа чӀоагӀа ийю хӀамаш. Хьасан, тӀаккха тӀехьа тӀайоагӀача хана кхы мала балхаш де аьнна нигат долаш ва хьо? Вай дувхар, вай къаьнара дувхар, иштта хӀама меттадоаладе, из доаржаде лаьрхӀа ва со хӀанз. Е кий, хӀанз сона е тӀатувла кий, летний вариант. Ер цхьоре вай усыпальница, 2022 году цхьоре пен Ӏобижа, корая кий, цу тӀара ванаж яха, цунах яь ер, ер сона тӀатувлаш ер, ер ах кий тӀатувлаш беса яь, ер Ӏай устагӀа хана яь. Вай доаккхаш дола кино чу ер тӀайийха съёмкаш хиннай вай. ХӀанз кино хьадаь долаш, из вай телехьежархошта белгалде ловр. Вай хӀанз дукха ца говш, вай монголашца хинна бола тӀом а, дукха дола истори юкъе из а, уграчий адам вовзаш ва-кх, Турци мехка ваьха вола. Дукха нах дакъа лоацаш хиннав тӀаккха. Къаман хӀама да-кх оаш хьалоаттадар. Цу хӀаман хьай балхаш юкъе дихьарий Ӏа? Чу цу адамо дӀаболабаь болх, Дала беркате болба цун, яхь йола саг ва, яхь йола де дола саг ва мара, из хӀама дувларгдац. Чу царна дзурдзукашта ювхаш йолаш дувхар, доспехи лучника оал цунах, доспехи, кожаные доспехи лучника, царна цу кегийча наха даьраш со ва, тӀаккха сай чу съёмка снимать ца деш, сайна тӀадувхар, дӀа воккхаш саг вий уже, тӀом баь, тӀема тӀа хинна хӀама уже кхаллен, иштта хьехар деш, иштта наставник оал, лекарь волаш, иштта цу сага хьисапе снимать ца деш ва со, тӀаккха цун дувхар кхыча беса хиннад. Цун дувхар, хӀанз е кий тӀаювхаш ва со чу, гӀалгӀай кий. Иштта съёмкаш хиннай вай чу. Дала къахетамца. На, хьажарах арим, тохсун баьццабал. Бес! Вале дийна вий хьажа. Бес! Бес! Ой, салкъаз унцан! Деш хӀама доацаш улпаш кисти вала ма ац сога. ГӀалгӀа вале, гӀалгӀа хила. ЦӀена долаш нигат, уйла, эздий волаш вахача, венача, къонах волаш во дика денача. Хьасан, тӀаккха балхаш дулдеш тӀехьа вай истори мел кӀоарга да, вай къаман духар мел чӀоагӀа хинна да, мел дика хинна да, уж белгалонаш гучайийнай хьона, йинийций? Белгалонаш гучайийнай, дукха болх мел бу, хьо укх хӀаман кӀоарга мел ву, цец а воагӀаш, вай дай, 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 вай предкаш мишта хиннаб, мел чӀоагӀа хиннаб, мел хьаькъал долаш хиннаб, мел ди долаш хиннаб, вай леладар, духар, эздел, Ӏадаташ, вай массо а хӀама мишта хиннад тохкаш. Историк вац со, исторический образовани йолаш вац со, но я-то укх балхаца со тосвенначул тӀехьа, цу вай къаьнара хӀамаца хӀама лела ца дича валац хьо, хӀана аьлча, хьо къаьнара хӀама тохка а тохкаш, къаьнара хӀама хьадеш хилча, оригинале ший хиннача беса де хьажа веза из. Хьай дар малагӀа да ха деза хьона, наьха дар малагӀа да ха деза хьона. Как художник ты можешь рисовать, создавать всё, что ты хочешь. Но ты не можешь говорить, что это чьё-то есть, если нету исторических каких-то оснований. Моттиг хила езаш я-кх из. Из бахьан долаш историкашца болх бе безаш болх ба ер. Къаьстта хӀанз моллагӀа дола сурт вай дуллаш хилча, моллагӀа дола хьа балхашка фу ха дӀахьу Ӏа, Хьасан? Дукха ха йоаккхий? ХӀара белх, хӀара болх бий хьабеш бола, цун ший ха я цун. ХӀанз ер, е болх беш хилча, ер тӀаьда тӀорск дий, тӀаьда тӀорск дий, цунца хьабеш ба ер. Из тӀаьда тӀорск, тӀаьда тӀорска тӀа е болх хьабе бий, тӀаккха ер тӀорск докъаде деза хьа. Ер докъадаьчул тӀехьа укх тӀорска тӀа басар хьакха деза хьа, басар юкъе докъадала деза хьа дийнахьа, шин дийнахьа. Басар докъадаьчул тӀехьа, тӀаккха из басар тӀера Ӏодергдоацаш крем хьакха деза хьа. Из докъадала деза, тӀаккха рамки е еза хьа. Иштта ха дӀалоац цо. ХӀанз цхьанне болх беш, хьо вагӀе дукха ха йолга. Ер докъалуш воацача юкъа укхунца болх ба. Ер укхунца цхьа хӀама даь докъалуча юкъа укхунца болх ба. Иштта шиъ болх валла юхасоцаш бац. Шиъ-кхоъ болх Ӏа цхьана ца беш хилча, иштта дӀабодац ер болх. Иштта вай национальни орнаменташца болх ба, да, истол хулга. Вай национальни орнаменташ хьадоажадеш, массо изделеш дӀайотташ, иштта болх бе лаьрхӀа ва со чӀоагӀа, именно вай орнамент чӀоагӀа йицъеннай вайна из. Из орнамент. Из хьакера даьхка чӀоагӀа дика хургда. ДӀахо, Хьасан, вай болх дӀа мишта хьу, из болх хьабелгалбоаккхача моттиг ергья-кх вай. Мегаргда, мегаргда. Хьадеча хӀаман воаш хилар да аьнна хеташ ва Хьасан кертера сага декхар. Оалаш дош, леладу хӀама вӀаштӀехьадоагӀаш ва аьле йиш я вай программа турпалхо. СалаӀа вала ха йоагӀац цун еррига дегагӀоза укх балхаца. Цудухьа безамца леладар бӀаргашта хозлуш хул. Фу я вай егар? Ер паспортни чехол я вай егар. Фу цӀока да из, Хьасан? Ер итальянски обработка йолаш цӀока да, лакированни цӀока да ер. Итали мехкара хьадаьр. Укхун обложка я вай паспорт. Заказ даь хьалдайта аз, дайта? Дайта, цига хьадайта. Вайга мел дола цӀока арахьа дайта да, вайцига хӀамаш да, сов дац вайцига. К сожалению, вале. Ераш кхо деталь я укхун, вӀашка йола ераш. ТӀаккха ераш вӀашка йола, ераш тареташ дӀаяхьа еза, хьаашта, хьаашта. Слегка рик, хьаашта. Сенаш да укхун дӀадоахараш, дий? Аха, хьаашта дӀаяхьа еза. Хьакхийтаргволаш дӀахьокх, так. Попробовать делать. Хьаашта. Хьаашта, дӀадоагӀа. Вот, а что ещё? Вот. И кизга толдара хӀама хургья? Да, кизга, отечественный кизга. Я бӀаргагуш мо атта дац ер, Хьасан. А, хӀама да, цхьа мо массо хӀама. Массо оагӀув дӀаяккха еза. Йиъ оагӀув дӀаяккха еза. Йиъ еза, массо оагӀув дӀаяккха еза. Йиъ еза. Е бухча тикаш дӀаштӀелла, Хьасан, е. Я дукха иштта хьатӀехьа-тӀехьа телефон иштта егар я, укх беса иштта вайга мел ваха бос, кожа, нахьар, массо хӀама йолаш я вайга. Заказа болх бу-кх аз. Къаьнара хӀамаш восстанавливать деш, тӀормеш, бухчаш, къаьнара дай хинна леладаь хӀамаш, Ӏа гой, уже Ӏомавеш латт. Уж меттадоаладеш, Етта хӀама тоаеш иштта цхьа мах бу, хам бу хӀамаш тоаеш иштта белхаш ду аз. Вай къаьнара тӀехкараш тоадеш а. Хьасан, къаьнара вай чукхийцара тӀехкараш хул-кх, цу тайпа тӀехкараш дой Ӏа? Уж, именно из пишка тӀа отливать деш, металлический деталь, ящик деталь, уж йиц аз, а дӀахо нахьацара бохам, собрать ма ду аз, вӀашка ма дов аз тӀехкар, тоаду аз дийха, тӀорск тиштан хьадийча, уж дӀатӀаоттац, тишча тӀара Ӏояхе уж. Бустамаш, бустамаш, уж хӀамаш дӀатӀаехке, дотох часташ. Тоаде дӀавохийта. А иштта кино доаккхаш-м да, хьадаьд аз тӀехкар тӀорсках. «Пояс лучника» дий вайцига, хӀорде къаьнара тӀехкар. Цу хьисапе тӀехкар тӀорсках хьадаьд аз. Из цун тӀадола тӀехкар дий из, дий? Цун тӀадола тӀехкар дий. Инструменташ массайола хӀаман кхоачам хулий? Вайцига хьаэца инструмент яц, вайцига инструмент хьаеш саг вац. Арахьара хьакхахьийта йиш хул массо хӀама, массо хӀама. Дукха хими еш хул кой цун, тӀорскаца нахаца болх беш хилча хими да. Аз хими шийла яйта йиш йолаш хилац дукха яр. Пайда хилац, умо яй йолча хана яйта из. Хьасан, хӀанз массадола хӀаман кхоачам хилча, хӀаман аьттув хилча, фу хӀама е уйнагат хиннад хьа? Фу егира, мала болхаш дергдар Ӏа кхы? Со сай къаман, ший паччахьалкхен патриот ва со, сай къама дувзаденна долаш дола хӀама дий, из леладича, из меттаоттача, дика хетар сона. Иштта цу направлени къахьегаш ва со, иншааллахӀ, Даьла къахетамца. Даьла из никъ хьалаьца, иштта водаш ва со. ДӀахо дукха хӀама ю аз, хӀана аьлча, ваха лела ма везий, гӀалгӀай Ӏадата дукха. Дикан тӀа веза, вон тӀа веза. Мо леладе хӀама эшаш хул. ТӀаккха со Ӏаьдала балхара хьаваьнна, зарплата доагӀаш вац тӀаккха. ЦӀагӀа цхьацца хӀама ца дича, ваха лела хӀама эшаш хул. Фу уйнагат долаш, мала хӀаманца чам тӀабаха болабар Ӏа ер болх? Ер болх зӀамига волаш денз цхьа иштта болх, тӀорскаца болх безаш вар со, хоза хеташ, дезаш. ХӀана аьлча, вай дай леладаь хӀама да из. Иштта хьаденна хургда-кх сона, цӀийца хьаденна хургда-кх сона. Цхьанне да дезаш ма дий, цхьанне леладе дезаш ма дий. Дала со харжа хургва-кх цу хӀаман. Вай кара хӀама я мичад уж. Тха да цу хӀаманца хӀама леладеш варий? Тха да, Дала гешт долда цун, тха да цу хӀаманца хӀама леладеш хиннавац, ну, иштта кулг говзал йолаш, цӀа дотташ, кирпишка ювлаш, дахчаца болх беш, кора наӀар деш, тхов, и малла хӀама хьадийхаш хиннав тха да. Кулг говзал йолаш. Тха нана хӀама тегаш хиннай, кхалнах барзкъа тегаш, хӀама тегаш, кулг говзал йолаш хиннай. Ӏа дӀахьор ба хьанал болх. Хьасан, эггара хьалха мала болх бар Ӏа тӀаккха? Те эггара хьалха зӀамига волча хана, да, урсий, урс чу дов, зӀамига долча хана урсаш лела ма дурий вай, дахчана, аьшкана, вай хьади. Уж чу дов, иштта хӀамаш юр, да, рогаткаш дора. ХьазгӀаш детташ, зӀамига волча кхерий детташ, рогаткаш дора, тӀаккха уж цхьацца мелочаш дора. Постепенно, постепенно, иштта хьалха хӀанз мо тӀорск хьаэца, инструмент хьаэца возможносташ мичара хьайна ма гӀой. А тӀехьарча хана интернет, магазинаш хӀама хьайолча, массо хӀама хьаэца, болх бе цхьаккха проблема йолаш хӀама дац, безам хила мара безац, усидчивости. Ер укхунца ди цӀока дийций, кхоъ да ма аьларий Ӏа, кхо цӀока? Да, дераш, кхо части. СалоӀам хулий хьона балха? СалоӀам боацаш, саго ба боацаш болх ба ер. Усидчивость еш болх ба ер. Дукха вагӀаш ха яккха езаш иштта. Хулий, безам тӀа а бахийта бе безаш болх ба ер. Цу тайпа кагирхой саг вийна хиннавий хьо волча болх Ӏомабе аьнна? О, хӀаманца безам хилар. Ӏомабе безам болаш, иштта дукха нах ба, са, иштта, е болх бе, помещени хӀама, нах Ӏомабе, иштта помещени хӀама яц цу, Дала аьнна дале, вӀаштӀехьаяьлча, нах Ӏомабе, бераш Ӏомаде лаьрхӀа ва со, бераш. ВоккхагӀчун ший никъ оалар. А зӀамагӀа, берашта е хӀама дӀамерзаде деза. Дика аьттув бола хьона. ХьавоагӀа мегаш ва со волча. ХӀа. Я, сона чӀоагӀа сакъердам боагӀа хӀаманца. Вайга шортта я хьона ер. Болх боацаш воацаш, квац воацаш. Квац воацаш хьона. ТӀаккха ер кхоъ йистедаьлар вай хьасан. ДӀахо фу ду вай акхарех? Ер вӀашка, цӀенъяьржа, ер жий мала яьржа. Ер я цӀенъяьржа. Ер вӀашка йохк из. ХӀанз вайга из доработать ергья ераш. ХӀана аьлча дика нийса хиннаяц, ну, первый раз иштта хилац. Ший боарам хила безаш ма бий, бохаш ма бийций? Да, да. Массо а хӀаман хила беза боарам. Хьасан, кулг лазадар кхера везаш хулий, нийслой цу тайпа хӀама? Да, вувцача хана дукха хедадаьд, кулгаш хедадаьд, дукха гӀоздаьд. Е тӀа цхьа хӀама юхаваккха йиш яц саг. Е болх бе воагӀаш ва саг. Уж мелочи я. Хьасан, дезал бий хьа? Кхо дезалхо ва са, воккха воӀ ва са, 18 шу даьнна. ТӀаккха 15 шу даьнна, 13 шу даьнна ший йиӀиг я са. Ши беркат болба, новкъостал дой, безам хулий? ХӀанз тӀехьарча хана кӀезига новкъостал де, чам чу бе, ну, хьалха чам бора вацар, а йиӀигаш-м, йиӀиг-м, мах боаккхача шин бетта дийша-дийша сертификат хьаийца, машен хьаийца, хӀанз уж кийнаш йий вай, гӀалгӀай кийнаш йий, аз тхьовра дӀахьекха. Уж тегаш юлаеннай са йиӀиг. Массово хьатегаш, дӀайоаржаш вац уж чӀоагӀа, нах укхаза хьаухаш, ийгӀа уж чӀоагӀа. Сатте тикаш дӀаштекке, иншааллахӀ. Вай дувхар хургда вай, вай керта тилар хургда вай, вай къаман, вай национальни хӀама. Дала аьнна дале. ТӀаккха иштта, ер иштта Ӏаттилла еза. Ер иштта Ӏаттилла. Ер иштта ю. ТӀаккха дӀатега еза. ДӀатегачул тӀехьагӀа паспорт чухьоху. Оалаш ма хиллара, заманца гӀа боахаш хьавоагӀа вай программа турпалхо. Из ва къаман эздий воӀ. Дай вахар дика долаш, къаьнагӀа гӀирс йий. Таханарча хана адамашта юкъе дӀачӀоагӀденна, наха лелаю хӀамаш хьаю Хьасана. ДӀаяхача замане, хӀанзарча дене ца хоатта за санна, юкъе латт ала йиш я цох. Хьасан, мала моттиге яхийта хиннай Ӏа? Мала мехкарча дозанашка даахтай вай хӀамаш? ХӀанз, селхан доацаш, самар дийнахьа Казахстане яхийтай вай, е мо йолаш я кий. Вай цига бахаш бола гӀалгӀашта. Цар заказать даь. Вешта Чехи, Словаки, Польши, Германи, Норвеги, Армени, вай дӀа ца йохача моттиг яц. Ӏаьдало белгалваьха вий хьо, де балхаш, дакъа лоацаш хинна вий хьо моттигашка? Да, дукха нах иштта моттигашка дӀавийха хиннав со. Звани хӀама иштта хӀама дий? Ассоциация художников Муса волча, Мартазан Муса волча, член ассоциации художников Галаев Адам волча, ремесленникаш болча ва, цу тоабаца цхьана, депутат ва, укх вай шахьаре, городе. ТӀаккха Единая Россия юкъе воагӀаш ва. ТӀехьа тӀайоагӀача кхы а моттигашка, Дала аьнна дале, аьттув боале. Вай накъа мел дӀадолалуш, вай мехка накъа дӀадолалуш моттигашка массанахьа дӀавийхача, дӀавоагӀа волаш ва, накъавала безам болаш ва. ОалагӀа воацаргйолаш ва, сай долаш дола хӀама новкъостал дӀадолалуш ва. Вай къамаца дувзаденна долаш дола хӀама дезаш ва. Таханарча ден дуккхий кердалонаш, царца беш болх ба ер. Ший шин кулгаца хьадеча хӀаман начӀал доацаш хилча, вӀаштӀехьдаргдолаш хӀама дац. Совдаьнна дола цӀока, из дехьа ца доадар духьа, дукха балхаш да аз леладаь аьнна. Уж балхаш Ӏа хьахьокхар ловра. Ну, хӀанз тӀехьарча хана е тӀоарскаца болх беш бола наха маха, дукха совъяьнна хӀама хул укх наха. Эрсий аьлча, отход. ТӀаккха из отход йоаций, сай брендовый этикетки дагадехадар сона, дий. Хьай логотипи, ер латунный. Ер юхьа фольга кӀалдала ӀотӀавахийча, иштта сай йохкаш йола хӀама, сай езаш йола совгӀата луш хӀама, иштта этикетка хургйолаш дагадехаяр сона. ТӀаккха дӀахо болх беш цу хӀамаца цхьана, дагадехар сона, иштта яй чайника хӀама кӀал оттае, турка хӀама ӀокӀал оттае, хӀамаш я. Из новкъа хургйолаш яц цӀока даккхар, деррига дийций, совдаьнна цӀокаш дий? Да, нахьар тӀоарска хьая. отходаш оал цунах, цунах хьаяь хӀама я. Ну, йоагаш хӀама мичай из, цӀаоттача иштта йоагаш хӀама яц, из бахьан долаш, яй хӀама ӀотӀаоттача хӀама хилац цунах. ТӀаккха дӀахо иштта болх беш, болх беш, укх пена йохкаш я. Вай ГӀалгӀай мехка символика тӀайоагӀаш, иштта цхьацца хӀама гӀоргвар со, тӀаккха дӀахо, хьона ма ха, ер, тӀаккха ер корая, ну, ер гаьнара корая я ер, ну, ер гаьнара корая я. Курхарса ер. Курхарса тара йолаш, аьшкан шлем хиннай ер. ТӀаккха ер укх хьаяь материалах мишта хул хьажа хьаяь хӀама я ер. Ер материал, материал я ер, Ер айса укх дунен чу йолаш материал яц ер, аз айса хьаяь материал я ер, цу отходах. ТӀаккха мишта хул хьогӀ аьнна, иштта дий, цхьа пластилин мо иштта хӀама я ер. ТӀаьда йолча хана дий, тӀаккха иштта мо хӀамаш хьае дагадеза, тӀехьа дӀа пена йохкаш хьахьокхаргма йий оаш, укхунах хьаяь хӀама дӀайоал, яхь, эхь, эздел яха, укхунах хьаяь я из. ТӀаккха иштта материал хьахьокх укхунах, Далла къахетамца. ХӀанз ер кожа дий, ер кожа дусташ хӀамаш я вайга. Ер сому, сому. Вайна дий сому хьаде йиш йолаш кожа дий, хьажал. ХӀанз ер 4 миллиметра да ер кожа. ХӀанз вайна ер примерно дитӀиг дий дохк вай ер, дитӀиг яхар. ЦӀугӀанах хӀама хьа йиш хилча дитӀиг де деза вайна белха. ТӀаккха вай фу ду, ер мо машин хьаийца, иштта дӀакӀалдели. Иштта ӀотӀайой вай, хӀа? Регулировка йий вайна езаш йола толщина. Регулировка йий вай. ТӀаккха укх цхьаннех шиъ хьахул. 2 миллиметр йолаш. ХӀа, хьона езаш беса, хьа укхунца регулировка йиш я, хьа кхы а дитӀига дий воале, хьа кхы а Ӏохьовзадой Ӏа, хьа. ЙигӀи дисачунах кхы а доаккх Ӏа. ЙигӀи дисачунах кхы а доаккх Ӏа, хьайна дезий. Хьа, кхы а дитӀига ду хьона ер. ХӀа. Хьажал, кхы а дитӀига дий воале, ер ӀотӀахьовзайой Ӏа. Салфетка мо дитӀиг ду Ӏа кхы. До совершенства довести де йиш. Ер хьайна еза толщина, хӀама кхоста йиш, хьаде йиш йолаш ва. Хьасан, цхьацца дола сакъердама хаттараш дар оаха кийчдаьраш. Жоп лургда вай, наверное. Из хаттараш Хьамдинга лоацача хана царех жоп дала хьа аьттув болаш тайпа хьожаргва-кх хьо. Хьалхара хаттар да, Хьасан, хьай цхьаь гӀайре тӀа нийсволча гӀайре, ца ховчарна, зӀамагӀчарна белгалдоаккхаргда-кх вай, остров ба-кх. Цига нийсволча моллагӀа цхьа хӀама хьаэца хьа аьттув баьлча, фу хургьяр из? Хьаэца аьттув баьлча, а? Де пур йоагӀаргьяр аьнна хет сона, сай цига хьаийца, дӀахо цхьацца болх бе хӀама. ХӀаьта балхаца дувзаденна хургдар хьа цигара хӀама. А яа хӀама, цхьа хӀама яа йиш ца хилча, фу хургьяр из? Хий доацаш саг вахац аьнна хет сона. ТӀаккха дӀахо малагӀа тайп-тайпара кинош хьежа-кх вай, малагӀа кино хьамсарагӀа долаш я, из дукхагӀа дезаденна цунца? Кино я, дела, вай динагахьа, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, пайхамар вувцаш, иштта цхьацца Ӏилма дола кино чам хул сона хьажа. Хьасан, лоацача хана малагӀа моттиг хьай нийсвала аьттув баьлча, малагӀа моттиг хургьяр из? Вай бусалба сага цхьа моттиг мара яц, ваха безам болаш, ваха везаш. ХьажцӀа. Хам йий хьа ваха? Хам ва. Хам ваха чам болаш ва. Далла аьттув боаккхалба хьа, из кхоачашде. Фуд хьа вахаре, хьона ловш хинна кхоачаш ца хулаш да цхьа хӀама? Яла, дукха хӀама да уж. Дукха хӀама да уж. Деррига дийца варгвац. Хьона къаман эггара хозагӀа хетар малагӀа оамал я? Вай къаман яхь. Вай эздел да, вай яхь да, вай Ӏадаташ да. Цу эзделах цхьан дешаца чудоагӀаш да-кх из. Массо а из дисте де ай, мел дар вай оалий? Массо а хӀама да. Кхетадечун да, кхетадечун. Хьасан, масса мотт хов хьона? ГӀалгӀай мотт боацаш, кхы мала метташ хов? Сона сай гӀалгӀай бар хов, гӀазкхий, эрсий мотт хов. Аз дешаш, кхыдола къамаш тӀехьа, аз дешаш хов, иштта йистхила хов, но иштта ши мотт бу-кх сона ховр. Эггара хьона хоза хетта гӀалгӀай книжка алар ловра Ӏа, вай программа чакхдоалаш, хаттар чакхдоалаш. Аз эггара чӀоагӀа, эггара дукха хоза аз дийша, ворхӀ зӀамига волаш дийшад аз книжка, «Истмый Вико» книжка хоза хет сона, «Бекий къонгаш» хоза книжка да. ХӀанз тӀехьарча хана-м дукха ма дий уж. Ну, «Истмый Вико» яха книжка дий, цу тӀа хьаэца дукха хӀама дича, дукха хӀама дича, хьаэца безам боагӀачун дий. Лаха безам боагӀачун мудар корадоах, гӀалаташ корадоах, ну, хьаэца дикадар эца безам боагӀачун дий, из книжка дийшача хьаэца дукха дика хӀама да. Вай къам довза хӀама да. Пхьоале йоаккхац ший цӀеношка къоастадаьча мотте ва къахьегаш. ХӀаьта хӀара откъал ала езаш йолаш цӀена хоза я цун фусаме, шийга болча кхоачамах вӀашаш, цун уйлаш кӀезига дац, кхы а кхоачашде лерхӀараш. А ераш хьажал, ер орнамент. Ер ба резьба по коже да. ТӀормиг ба, хьабаш вахташ, хала. Тамашийна хоза даьд а балхаш. Телефонаш чехолаш хьаю а йой. Да, йой. Ай, дукха хӀама я. Ер питон цӀоки мотт? Да, да, питон. Ер скат да. Ер зебра. Зебра? Зебра. Ер скат электрический. Ер скат. Ер крокодил. Мехаш тайп-тайпара дакъа хӀара дийца хьажа. Е цхьа ма йиш. Ер обычно бежан цӀока да. Ер вай из я. Брендовый. Логотип. Вай гӀалгӀай Ӏадата иштта дӀадирза хӀама. УгӀора аьрзи долга. Иштта хӀама юкъе. Ер укх чу моллагӀа совгӀат де везача, Ӏочудиле коробка чу. МоллагӀа паспорт, чехол, моллагӀа бух чу заказать де хӀама иштта сага дагайоаллаш, хазахетаргдолаш, иштта кийчъе, укх тӀа вай коробка хӀама вайга ӀотӀайилла, лелу вай совгӀат. ТӀаккха из мо совгӀат далча сага дика хоза хулаш хӀама да. Хоза хӀама да из. Дега тоам хул вай къаман белгал бола говзанчаш хилар. Вай теша, тӀехьа тӀа мел йоагӀача ханашка уж кхы а дукхагӀа хилар.